24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ricibi un Summer Cashback di 1200 florin cu bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodela bo cas, cumpra auto nobo of bay e vakantie di bo soño. Hunto nos por logra bo Summer Dream. Pre-aplica! Awe mes riba iamigo dot com. Kondishonnan aplikabel. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis djaranson. Awe ta 17 di september 2025. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia aki na Canal 90. Manera semper nos ta bai tin tur e notisianan di mas importante i nos ta trese tambe notisianan edukativo i positivo. Bo por WhatsApp mi na 568 9000, follow nos ariba Facebook, tambe nos ta ariba Instagram i nos ta tambe ariba nos live stream tanto riba Facebook komo YouTube page i cable canal 432. Hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for electronica pa cortina ta Lucky Store. Y tambe ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar creando conexion. Y tambe si bo ta sinti cu e bista cambia, bo ke hasi un cambio di bo bril of e test pa bo bista, Pasa na Óptica Moderna unda ku bo ta haña bril pa tur gusto, tur sako i e servisio vap vap. Ami ta Jenny Ray Dirks i ata aki nos titularnan di awe. Músiko arubiano konosí Robert Jandor ta fayesé na 71 aña. Eksploshon ta laga tres persona heridá. Vocero di polis Liana Rasmijn ta informa pa pueblo ta atento riba bancomáticonan. Y tambe nos bai papia tocante Edward Peters di fraccion di PPA cu ta bisa cu no ta mira e motibo cu Aruba mester di un consensus Rijkswet na e momentonan aki. Y tambe nos ta bay tin nos noticianan internacional, entre otro un estudio nobo di Imperial College London y London School ta mustra cambio climatico a causa morto na Europa di 16.500 hende extra. Y tambe Florida ta programando su di 12 ehecucion, cual ta un record pa 2025. Peru a evacua 1.400 turista for di Machu Picchu pa via di protestanan. Y tambe den nos seccion educativo nos ta bay papia di dicon asina hopi hende ta haña burnout y kico realmente ta funciona. Y mas cu claro nos lo conclui cu nos noticia positivo y awe nos ta bay papia tocante Reino Uni ta lansa un prueba pa test di sanger di Alzheimer pionero. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia pa awe. Aruba a perde un di su musiconan mas conoci y respeta. Señor Robert Jandor, naci riba 10 di mei 1954 y a fayece na edad di 71 aña despues di un periodo di lucha contra cancer. Señor Robert Jandor a dedica su bida na musica y a logra un carera extensivo cu a inclui presentacionnan internacional, acompañado pa artistanan renombra for di diferente parti di mundo. Na Aruba mes el a sobresalí den género di tumba, ganando diferente títulonan tambe durante su trayektoria. Segun informashon disponibel, señor Jandor tabata aktivo te na último ku su agrupashon Robert i su Solo Banda Show den un evento. I awe mardugá konfirmá e notisia di su fayesimentu. Kultura musikal arubiano a pèrdè un representante importante. Konosí pa su energia riba stage, su kapasidat pa animá henter un públiko. Tambe den mi eksperensia entrevist'é vários biaha pa kuné personalmente, un persona ku yen di ánimo, ku un dushi dushi karakter, dushi sonrisa. I p'esei mes Team di Noventa Grado kier ekstendé nos mas profundo kondolensia na su kasá i yunan, famia, amigunan, fanatikadonan i konosirnan. Ku Robert Jandor, sosegá na pas. Den otro notisia, Kuerpo Polisial ta informá un eksploshon ku ta lagra tres persona herida. Awe mainta pa seis ora i mei Sentral di Polis ta wòrdu informá ku lo tin un eksploshon na Til Corporation na Canashito. E promé informe ta indiká ku lo tin tres víktima i ta pidi ambulans komo tambe brandweer. Sentral di polis ta despachá unidatnan di Santa Cruz pa ku e sitio di e susedido. Na yegada di e promé patruya di polis a wòrdu informá ku tin tres herido. Ambulans a yega na e sitio i ta stabilisá e víktimanan i transportá nan ku máksimo urgensia pa hospital. Polis Santa Cruz di Oranjestad ta sera kaminda pa asina ambulans, en total tres, por a yega mas lihé posibel na hospital ku e víktima. Tur tres víktima ta den kuido intensivo. Ta kalkulá ku mas o ménos 50% di nan a ser heridá ku e kemaduranan i na momentonan aki ta preparando pa nan por haña ayudo médiko internashonal. Personal di DTI a yega na e sitio tambe pa asina hasi nan investigashon. Di otro notisia, aktualmente tin un situashon ku ta rondoná rònt di e bankomatikonan di Aruba. Ya kaba tin vários persona ku ta víktima. E pueblo di Aruba mester ta alerto riba e práktikanan Aki na momento cu ta bay haci uzo di un bancomático. Vocero di polis, Liliana Rasmijn ta informa di e indicacionnan cu tin riba e fenomeno aki. Ta cuminsa den luna di juli na unda cu Departamento di Recherche a acerca mi persona como nos ta haci parti di informacion y tambe concientisacion y na unda cu nan a a haci un request pa please pone e pueblo na altura Cu am pa tene cuenta cu pasobra a haya un caso na unda cu e persona ta yama y bisa e machine ta manehe temper y berdad en berdad ora polis a bay n'e sitio ta realisa cu en berdad bo ta wak cu na a purba di temper cu nele y na unda cu Di biaha nan bati alarma y check cu banco tambe pasobra ora bon ora e con aki pasa banco tin cu duna un keho bay entrega un denuncia na polis sin esey. Polis no por kuminsá ariba un kaso. Hopi biaha bankonan mes ta disidí tambe, ey, nos ta bin wak kiko ta going on, nos ta bai polis sí òf nò. E ta keda na nan. Hopi biaha nan mes ta buska nan ekspertonan, wak e mashinnan por basi nan mas secure. Pero di nos parti ora nos a realisá ku esaki ta pasando, dus el a bin un dos biaha, nos a disidí hasi un parti di prevenshon, vooral pa nos hende grandinan, Unda ku bo ta ripará hopi biaha nan ta bai banko, anto semper tin un hende pará pafó i na unda ku nan ta bisa nan, Yuda mi, pasobra tin biaha nan ta pega ku e pen ke pone i na unda ku nos bisa no, nos ta konsientisá nan tambe i tur hende, bo haña un problema, bo ta wak ku tin algu robes ku e mashin, bo no ta sigur, bo tin un number i nan mes bo ta yama e banko òf bo ta yama polis tambe. I zòrg pa vooral ora bo ta den e ATM wak kennan ta pará pafó. Pasobra hopi biaha abo ta sali bai e karchi a keda pegá òf bo ta bisa e mashin a guli mi karchi anto bo ta wara pa mañan òf ora bo por bo ta yama banko sin hasié di biaha. Ora ta yega asina ku e bo ta ripará e persona ta ripará ku plaka wòrdu saká, lo wòrdu heskem, lo wòrdu saká afei di su kuenta anto e ora nan bisa pero ken bo a wak? Ta tin un hende, ta tin un outo ke mi kumsa pone atenshon ora bo ta drenta ATM tambe. Si ta hopi importante. Departamento di Recherche ta na altura di e situacion aki y tin extra vigilancia riba e parti riba e practica di bancomáticonan. Segun e vocero di polis Lena Rasmijn tin algun tips pa e comunidad pero principalmente Pa nos adultonan mayor tene cuenta cu diferente aspectonan di e machine. Maske tin camera tur caminda, tambe den e ATM, pero toch pone pone observacion pasobra bo mesa ta camera cosnan por daña tambe. Hopi bia loke mi por a comprende ta cu ta e na unda cu bo ta hinca e pin ta na unda cu bo ta ripara cu ta mesco tin un plachi. Mi den pasado caba ley pasa y na unda cu bo ta wak manda un plachi, na unda cu bo ta ripara cu E no si bo ta un hende ku ta usa ATM machine konstantemente bo ta ripará di bia ku tin algu ku no ta bon. Na unda ku bo ta bai hinka e karchi, hera e ta pega. Si bo ta wak sierto konan ku ta pa bo ta dudoso, saka bo karchi, yama banko di bia. I si bo ta si bisa no, mi ke yama polis tambe, dal bai pasobra e ora nos tambe ta konsiente pasobra una bes ku e pueblo avisá nos, nos tambe ta bira un tiki mas skerpi i nos tambe ta kuminsá puntra rònt i vooral e bankonan. Nan tin manera mi a bisa si banko no yega na polis, Nos no sa i ora e kaso ta kuminsá no ta turbiá nos ora pone na altura, pero una bes ku e departamento di reshershe ta haya importante pa informá loke ta e sosiedat, loke ta e pueblo, anto nos ta hasié e ora pa e hendenan ta un tiki mas skèrpi. Hasi ba bo ta mas alerto, vooral no laga si e tin un problema ku e e ATM please no laga pidi un hende di pafó, hopi bia bo ta haya e hende grandi bisa bo por a yuda mi, bon awendia e mundo ta asina avansá ku e pin no mester. I nan mester traha un karchi falso, nan mi por hasi de todo. Awendia tur kos ta posibel. Ke mi vooral papia ke grandinan, si el a pega òf laga e yu, e nieto, un hende di konfiansa kompañá nan vooral ora nan saka nan plaka. Tabata vocero di polis, Liliana Rasmijn. Edward Pieters di fraccion di PPA ta indica cu e ley di Reino cu Hulanda kier pa Aruba awe, Corsou y Sint Maarten Tin e Rijkswet aki kaba. I den e proseso ku e pais nan a pasa den dje unda ku a haña supervishon, sanashon di debe i pa dies aña pais Kòrsou a mustra ku nan debe eksterno a krese, tampoko Kòrsou no ta tin surplus den su presupuesto. Sinembargo na e momento ku Hulanda duna Kòrsou un Rijkswet, E resultado di awe ta ku no tabata tin un kresimento ekonómiko tampoko, e ta elaborá. Lei di Reino aki, nan a haña e supervishon aki, nan a haña e schuldsanering i tòg Kòrsou pa dies aña a a mustra ku nan schuldquote, ku nan debe eksterno a krese. Kòrda bon, ku supervishon. Banda di esei tambe Kòrsou tambe tabata tin un presupuesto ku no tabata konta ku un surplus. Laga nos kòrda bon, un Rijkswet ta pa mehorá finansas públiko, pa e plaka por wòrdu gastá debidamente. Pero nos a wak den dies aña largu e schuldquote i mi mi a buska informashon aki kaminda ku e overheidsschuld a subi di 28% di e e e GDP di e pais na 54% i esaki ta den rapòrt di Raad van State mes. Nos a haña informashon aki ku ta di Hulanda, Raad van State di Hulanda. Ke men, i otro kos mas grave tambe ta ku e kresementu ekonómiko, ora nos a pensa ku kisas nan ta bai tin un bon supervishon, ku nan ta bai tin un bon maneho finansiero, ku e kresementu ekonómiko lo ta bai ta bon, kiko bos ta kere? No tabata tin kresementu ekonómiko tampoko. Komo un un meneer di skol, un edukador, bo ta hasi bo investigashon, anto ora mi ta puntra mi mes, Pakiko Aruba awo den e situacion cu nos ta awor aki, nos mester di un consensus Rijkswet. E ta sigui elabora cu segun cifra y datonan cu tin e Rijkswet cu a keda poni na Corsou y Sint Maarten no tabata positivo pa e paisnan. Na 1986 cu Aruba haña su status aparte, Aruba pidi un consensus lening pa asina cuminsa como pais y Aruba ricibi e prestamo aki y a paga Hulanda manera mester ta y esaki ta muestra cu Aruba ta un bon pagador. Y p'esey mes e no ta comprende kico ta e motibo cu mester hinca Aruba den un Rijkswet. Banda di ful e proceso cu a bay robes, banda di loke señor Oduber a papia, Otmar a papia awor ey, e punto ta cu segun cifra, Nos ta ripará, segun data nos ta ripará ku esaki no a yuda nos rumannan di Kòrsou. I Sint Maarten no ta muchu leu tampoko. Ya. Pero Aruba nunka a haña e oportunidat aki. Mi ta trese un otro punto padilanti. Ora ku Aruba haña su status apart na aña 86, Aruba a pidi un concessie lening pa yuda nos krese komo pais. Aruba a haña e e lening aki na un re un interes hopi abou, segun mi ta 2.5%. I Aruba a sa di paga esaki kabalmente. Ke men Hulanda tin eksperiencia di Aruba ku Aruba ta un bon pagadó. Ke men kiko ta e Kiko ta e urgensia? Banda di ku bo tin un Rijksministerraad ku no ta konta ku un mayoria di sosten di Tweede Kamer, kiko ta e urgensia ora pa nos pasa manda e e Rijkswet aki di di Hoffa pa Hulanda? Aruba konosé un kresementu ekonómiko versus Kòrsou e tempu ei no tabata tin e kresementu ekonómiko. Aruba konosé un overschot na su begroting. Kòrsou den djes aña largu no a konosé esaki. Aruba a konosé un redukshon di su gastunan. Kòrsou no a eksperensiá esei. Ku supervishon, ku schuldsanering. Dus esei mi kara djis trese algun sifra padilanti, algun echo, feiten, pakiko nos a wak. Den pasado esaki no a surgi. Y den un conferencia di prensa, parlamentario Dangui Oduber a elabora riba e structura salarial pa docentenan cu a keda nenga. Nos por a scucha Minister di Enseñansa Gerlin Croes cu E no ta di akuerdo ku e konsehonan ku a wòrdu lagá atras pa eks minister Endy Croes i a indiká ku e lo mester bai instituí un werkgroep nobo pa kuminsá e trabounan di nobo pa presentá un struktura di salario nobo pa e maestronan. Mi no por bisa ku nos ta lamentá, pero mi tin ku bisa ku nos ta kondená. E aktitut aki di Minister di Enseñansa Gerdin Croes. E trabounan pa un mihó struktura di salario a kuminsá na aña 2023. Eks Minister di Enseñansa Endy Croes a instituí un werkgroep ku tabata konsistí di DRH, Directie Financiën, DPS, COA. El a konsultá ku Fulefeld, el a laga atras henter un doshé. El a perkurá pa no solamente laga atras un doshé, sino el a laga atras Tres opshon ku e úniko kos ku Minister Gerlin Croes mester a hasi ta skohe un di e tres opshonnan, opshon A, B òf C. I es mas, no solamente nos a laga e dokumentonan atras ku e opshonnan, pero nos a perkurá pa laga presupuesto atras pa pa paga e maestronan un mihó struktura di salario. Ora mi skucha. Minister Gerlin Croes ta bisa cu nos no laga placa atras. Nos a spera diferente. Nos a spera un politica nobo, nos a spera un politica distinto, nos a spera un politica moderno, nos no a spera un politica di manipulacion y engaño. Con bo ke gaña pueblo cu nos no a laga placa atras si cada rato Minister Wever bin ki den? Kada rato mi skucha Minister Geoffrey Wever papia, e ta gaba kuantu plaka pais Aruba tin. Nos tin un surplus di 500 miyon. Pero, mi tin ku bisa prioridat naturalmente no ta e dosentenan, no ta e maestronan manera el a primintí durante e kampaña. Pasobra el a hiba un kampaña, el a bisa di momento ku Partido Futuro drenta gobièrnu, e maestro i dosentenan lo haya un mihó struktura di salario. Pero. Parlamentario Dan Gudebert a indica cu e docentenan a warda hopi aña pa por keda cla cu nan structura salarial y tin placa disponibel pa e docentenan. Pero den su opinion, e prioridad pa gobierno di avp futuro ta diferente. Nan prioridad ta diferente, paso tin placa pa funcionnan cu ta wordo inventa, tin placa pa funcionnan cu ta wordo crea. Pasobra un kos bo tin ku bisa, e gobièrnu aki ta hopi kreativo. Nan a krea funshonnan manera diplomátiko kultural. Mará un salario di 15,000 florin pa luna. Skucha bon, maestronan. Un tin plaka pa bosonan, pasobra nan a kaba di hasi kambio den e presupuesto di pa 2025, pero nan no a inkluí ningun kambio pa mehorá e struktura salarial. Tin plaka pa funshonnan manera district advisor ku ta kandidatonan riba partido Futuro. Nan a primintí un polítika diferente tòg? Nan a bisa ku pa bo bin na remarke pa haya un trabou den Kokolishi, nan ta bai publiká vakatura, tin open solisitatie, tin formatieraport, pero den práktika bo ta mira nan ta praktiká e mesun polítika di partido avp. No solamente esaki, ora bo repasá e lista di salario ku nan ta paga esnan rònt di nan, mi ta kere ta un motibu digno di preokupashon di parti kada un di nos di miembro di parlamento, pasobra bo ta mira kon un fasilitèr medewerker ta kobra un salario di 9000 florin. Ke men un tin plaka pa e dosente, un tin plaka pa e maestro, e tin ku instituí un werkgroep nobo pa bai hasi ful e trabou di nobo. E no ta presupuestá Plaka pa paga dosentenan, pero tin 9000 florin pa un fasilitèr medewerker. Un komunikatiemedewerker bou di e gobièrnu aki ta gana 9500 florin. Awor, komo si fuera poko, pasobra e salarionan ku mi ta menshoná no ta nos a inventá. Esaki ta loke nan a kompartí durante e tratamentu di e presupuesto supletorio. Nan a duna e lista komo inzage. Nos no por a haya E dokumentonan aki pa nos wak, pero naturalmente nos a skibi tur e salarionan. Komo si fuera poko, den e gobièrnu aki, un bode ku tur respèt pa e funshon, ta gana mas ku un maestro, mas ku un dosente. Un bode ta wòrdu pagá 6000 florin. Anto p'esei nos ta kondená severamente e aktitut di Minister di Enseñansa, señor Gerlin Croes, pasobra e tin e rapòrt, e tin e konsehonan, I e tin e plaka. No bin skonde tras di echo ku no tin plaka, pasobra manera mi a bisa, Minister Geoffrey Wever a bisa e promé kuartal di aña 2025 gobièrnu haña 400 miyon florin èkstra. E di dos kuartal nos no a haña e sifranan ainda, pero nos a laga atras 500 miyon florin di surplus spesialmente pa kumpli ku e maestronan, e dosentenan ku tin añas, dékadanan ta warda pa un mihó struktura di salario. Nos frakshon di mep a presentá un moshon den parlamento pa asina ekspresá nos deseo i pa pidi gobièrnu hasi e kambionan mas pronto ku ta posibel. Ora pa spera ku frakshon di Futuro lo sostené e moshon aki pasobra ta esei nan a bai kampaña kuné. Tur tres miembro di frakshon di Futuro a vota kontra e moshon. E parlamentario Rocco Chong a elabora tambe riba e Rijkswet. Segun Chong, hopi pregunta ta sali riba e topico, pero pueblo di Aruba mester ta mas alerta y sa si realmente e Rijkswet ta bon pa Aruba. Si e Rijkswet aki ta asina bon pa Aruba, dikon bo no ta skucha parlamentarionan ku ta sostené avp i Futuro i tambe gobièrnu Bisa bo ku ta nan a logra esaki pa Aruba. Si e Rijkswet aki ta asina bon pa Aruba, dikon bo no ta skucha e parlamentarionan di avp i Futuro i gobièrnu splika bo dikon esaki ta asina bon pa Aruba? Nan no ta hasiendo esaki. Esei so kaba mester sende e lus seka bo ku esaki no ta bon pa Aruba. E úniko kos ku nan ta trese padilanti ta e bestuurlijk akkoord ku Evelyn Wever-Croes a firma i nan ta bisa ku esaki ta mara Aruba. Pero esaki no ta bèrdat. Ora nos wak e bestuurlijk akkoord aki, I spesífikamente punto nuebe, bo no ta skucha nan ta papia di punto nuebe di e bestuurlijk akkoord aki. Punto nuebe ta splika bo bon kla ku Aruba no ta mará. Punto nuebe ta bisa indien, e palabra ei ke men por si akaso Aruba logra yega na un palabrashon ku Hulanda, e interes ta baha. Indien por si akaso nan no logra yega na un akuerdo, e interes ta subi. Mas aleu tambe, ora nos ta tin un reunion aki den Parlamento, señor Mike Eman mes a bisa ku Aruba no ta mará, pero ku e kier yega na un akuerdo ku Hulanda pa di e forma ei e keda bon mirá den Reino. Anto e ta importante pa splika boso ku tur reunionnan tras di porta será ta wòrdu genotuleerd manera nan ta bisa, no dor di nos, sino dor di personal di Parlamento. Anto esaki, djis pa pueblo sa, esaki ta tur e notulen di e reunion ei. Ke men ora e parlamentario di avp i Futuro bisa bo ku ta Evelyn a mara Aruba, puntra nan punto nuebe di e bestuurlijk akkoord i puntra nan si nan a lesa e notulennan aki. Pasobra den e notulen aki literalmente bo por lesa ku señor Mike Eman ta bisa ku Aruba no ta mará. I segun e parlamentario Rocco Chong ta sigui elaborá, e ta bisa ku e Rijkswet ku gobièrnu di avp Futuro a entregá, e únikonan ku lo sali benefisioso di e parti aki ta Hulanda. E parlamento di Hulanda Gobierno di Hulanda no ta bai perde autoridad door di e ley aki, al contrario, nan ta bai haya mas di bisa y entre otro tambe bisa riba asuntonan cu ta di Aruba. Dus nan ta bai haya mas poder, si nos por bis'e asina, y obviamente a nan no ta preocupa cu nan no wordo informa, pasobra ta nan, manera mi a splica, ta vota. Riba e ley aki, a nan por vota riba cambionan di e ley aki y anos di Aruba no ta vota riba e ley. Anto p'esey ta asina importante pa señor Mike Eman a bin Parlamento prome. Por ultimo y pa conclui riba e topico aki, pasobra e ta un topico mi ta kere full comunidad ta wak cu tin hopi informacion ta sali riba esaki, tin hopi informacion incorecto ta wordo treci padilanti den e caso aki, dor di parlamentarionan di avp i Futuro i dor di tres politiconan den gobierno, specificamente señor Mike Eman, señora Gerdien Croes i señor Geoffrey Wever. Anto mi ta kere e ta un materia complica, ta berdad, pero ora nos analisa tur cos, mi ta kere pueblo mester haci su mes tres pregunta. Aruba ta mara Na e akuerdo polítiko, manera boso sa awor ku esei no ta e kaso, punto nuebe di e bestuurlijk akkoord ta splika bon kla ku Aruba no ta mará. Mi ta kere tambe e pregunta ku mester hasi e polítikonan aki, abo, ora nan aserká bo ta, pero Parlamento di Aruba ta bai vota riba e lei aki? Awor aki nos sa tambe ku Parlamento di Aruba no por vota riba e lei aki, anto p'esei e ta asina kondenabel ku nan a keda sin informá Parlamento, nan a keda sin bin Parlamento. I por último, atrobe mi ta kere mester puntra nan, si e Rijkswet aki ta asina bon pa Aruba, dikon boso no ta atmití ku boso a logra esaki i dikon boso no ta splika nos dikon e ta asina bon pa Aruba? Por último, Diestres di augustus Mike Eman y Geoffrey Wever y Gerlien Croes a entrega tur cos na Hulanda. E reunionnan prome cu bintinuebe di augustus ta tin diferente reunionnan publico aki den cu nos a haci pregunta riba Rijkswet. Sea nan no a contesta of nan a evita pa contesta a sabienda cu ya caba diestres di augustus nan a entrega tur cos. Entonces esaki bo por categorisa como e echo ku bo a misleid un parlamento. Esaki ta algo sumamente sumamente serio i p'esei nos ta kondená esaki i un forma ku nos por para esaki ta dor di bo firma i p'esei nos ta hasi un yamada na boso pa e akshon di firma ku nos ta organisando na bienestar di pais Aruba pa boso yuda nos akumulá Mas firma, mi mester bisa ku e akshon aki ta bayendo sumamente positivo, sumamente bon i nos ta konta ku boso. Tabata parlamentario di mep Rocco Chong. Oyentenan kere recorda bo cu si bo tin hamber y ta anhela un pan saludabel sa ke ta e ora perfecto pa bo por core bay na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y pidi bo pan of si bo kier bo por haciele como un wrap tambe. Y tambe bo por pasa eynan na Playa Linda Resort na Palm Beach caminda bo ta haya Garden Fresh. Nan tin breakfast, lunch y dinner. Tambe nan ta ofrece wrapnan saludabel, bowls, salada, smoothies y mas. Bo por sea pasa personal of yama nan pa nan deliver esaki te na bo cas. Y tambe pa un bon koffie fresco, bo mester di koffie fresco geroost. Y na final di Caya Grandi bo ta haña Coffee Break, caminda nan ta usa koffie cu nan mes ta roost y prepara pa bo aki nan mes na Aruba. Nos ta bay un break, keda cu nos pasobra ora nos bin bek nos tin un entrevista live cu nos den studio. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta back na 90 grado y manera nos a menciona awe nos tin un entrevista live kinan cu nos den studio di Canal 90. Camina nos ta bay papia di One Night for Charity, September to Remember. Y pa esaki nos tin Suzy Maduro, kende ta secretaris di e Social Funds na Colegio Nigel Matthew. Un feliz merdia Suzy, danki pa ta cu nos. Masha danki pa e espacio, so Canal 90 ta nan ta bon scucha merdia. Un stem masha great mes ku bo tin, dus hopi great. No, nos ta contento ku nos haña espacio pa promove e fiesta aki ku ta bai ta dia 27 di september. Dus un djis. Un djis. Anto e ta bai ta pa rekoudá fondo pa nos stichting, ku ta un stichting ku apenas ta tres aña ta eksistí. Pa motibo ku e ta e promé social fonds di e kolegio Nigel Matthew pasobra Antes no ta tin el, e ta e docentenan ta ta manera wak muchanan cu tin necesidad, ante ora nan tabata patch up placa, ante ora pa bay yuda nan. Pero awor aki nan tin nan mes un social fonds, ya caba esaki nos tercer aña, nos fundraising normal ta un dinner na O'Neill's, cu ta acapara Bo sa laba laba shin hende, pero e bia aki nos a disidí ban ha purba un fiesta, ban wak kon e ta bai, anto pa nan wak e skol tambe, anto e e hof di skol a duna nos su aprobashon di biaha i nos ta preparando bien den popa pa e fiesta. I ken no gusta un fiesta? No, nos tur gusta un fiesta. Awo Susi, um, ta bisa mi bereid ta fin di luna aki. Kiko tur nos por spera di e fiesta aki? Ok, esei ta um, nos tin, danki Dios nos a haña poko hende kolabora super ku nos, pero nos tin. Rincon Boys, ku ta bai deleitá nos anochi aki, pero tambe nos tin Reflection Band, ku tambe tin su fan club di Frank Kock. I nan tin nan fan club, dus nos ta warda tur hende ku ta gusta Reflection Band, ku back den time ku e muziek, pa bin pasobra e skol ei ta diferente dekadanan e muchanan a studia, tin ya a gradua, nan a kaba. Esunnan promé ka bai e klas, promé klas einanan, ku segun mi ta ta derde klas, nan ya kaba ta yegando sesenta. Dus p'esei sa e e músika ta varia pa diferente. Enton bo sa ken ta bai yuda nos drecha e asuntu di dékadanan ta DJ Mike. Wow. DJ Mike, Mike Petronia, e ta Mike's Disco, correcto. Wel, e ta masha popular pa riba di brug, pa bou tambe, pero e ta hopi bekend y e ta bai duna tur esnan inanan un variacion di musica pa bo bai back den tempo. Y nos ta invita no solamente e ex alumnonan, ex meneernan, of Pero tur hende ku tin un famia ku a bai, un yu, un nieto, whatever, nos ta invitá bin pa yuda e fondo, pasa un rato agradabel, pero tambe full Aruba. Si bo ke wak e skol, e ta un, e ta un bario hopi bon pasobra nos, nos a bai poko di mes, nos tin bisiña, p'esei e fiesta ta kuminsá ocho ora ta kaba diesdos or. So nos ta tene netjes. Pero e bario kushina lo ta bon, nos lo tin Un truck di cuminda y nos lo tin Johnny Cake di Grote Berg. Oh, wow. E best Johnny Cake di San Nicolas. y tambe nos lo tin otro tent nan cu lo bin y Lambrino's Hot Dogs tambe ta presente Nice. ta, na e evento. Dus lo tin algo pa cada hende cu bin y naturalmente un bar di balashi cu lo ta gestock cu Nan serbes pero tambe gewoon koe bebe nan tambe. Tremendo. Awor Susi unda e bo por haña e ticketnan? Bueno, prome ku tur kos e ticket ta sumamente bon, 35 florin so pa persona. I awor aki awor aki tin na Gallo Rojo tin na benta. Dus si bo ke bai kumpra un ticket awor aki bo por bai Gallo Rojo. Dal bo koffie ku bo rolls i bo ta kumpra bo ticket. I tambe si bo ke bai paga via pay.away, tambe nos ta riba pay.away, bo ta bai pay.away, si bo tin bo account bo ta bai den events, bo ta bai September to remember. Anto eiden bo ta hasi bo pago di 35 florin, bo ta haña bo ticket elektroniko. For di zeter. Ideal. Dus ora bo yega e nochi, bo no mester rondia karchi, bo tene den bo telefon. Perfecto. I tambe si bo ke pag'é un otro manera, bo por um, manda un WhatsApp na 592 24 25, 592 24 25, anto esei ta mi WhatsApp, anto mi ta regel pa um, manda bo e number di banco. Asina bo storte, mi mes ta deliver unda ku bo ta. Nos tin miembronan na San Nicolas tambe, pero na playa ami ta, ku Noord ami ta deliver mi mes. Anto e e bank account number di e stichting, kual mi ta preferá esei ora hasi via banko, nos no ta gusta traha ku cash ke kone, ta mas mihó. E Aruba Bank 7512410190, mi ta ripití, Aruba Bank 75124101 benta. Dus e ora por cualkier cos bo por WhatsApp mi na 592 24 25 mi ta mandabi di nobo. Anto asina cu bo paga esey via banco transfer mi ta deliver na unda cu bo ta, na bo trabao, na bo cas, mi ta pasa deliver. Ke men hopi facil. Con cu bo kier bo por haña e Si, ticket. si bo ta riba caminda pasa Gallo Rojo nan tin enan. Pasa kumpra kuantu bo mester, bai bai ku grupo, boso bai have fun, pensa bek den e temponan di antes di skol. I nos lo tin parkeo, sinku florin pa parker, e ta bai ta den kura di skol patras, den un dependance di di kolegio. E ora mi ta kere ku tur kos ta Kla i djasabra nos ta warda un i tur bin kolaborá, kontribuí pa un bon kousa pasobra loke nos ta hasi ta manera si un famia no a paga mayoria kos di nan yunan, pasobra tin ora bo tin un òf dos yu òf tres, kuatro, anto ta resta por ehèmpel Un bedrag ku nan no a yega, nan falta esei. Anto e trahador sosial ta wak ku nan no por make it. E ora e trahador sosial ta traha un voorstel pa nos, anto esei ta wòrdu atendí den meeting di direktiva. Naturalmente nos no ta haña nòmber di e muchanan, nan ta haña nummer, pero e situashon ta wòrdu voorgesteld wanneer mama soltera òf mama viuda òf kosnan asina. Dus en todo kaso e nos ta yudando hopi mucha pasobra ami semper ta bisa nos mester yuda e nos studiantenan ku tin kapasidat pasobra eseinan ta e futuro i si bo no yuda nan, nan ta drop out i ora un mucha drop out e no tin kaminda di bai. Bo pale di sinta pensa algo no bon pa pa hasi pues e ta algo ami ta kere esaki ta algo bon pa nos yuda nan duna nan e e sosten pasobra nos hopi hende pasa den duro pero si bo duna nan e sosten pa nan por studia sin preokupashon sin ku nan mester un GRM ku ta kuatroshen florin anto nan no hali pa kumpr'é nos ta e sociale werkster ta bin aden nos tin henter un sistema na e skol ku nos a kumpra GRM anto Kada dos aña mi sa bo tin ku kambia pero e mucha kaba e ta debolbé e GRM pa e próksimo aña. Dus nos nos tin e tukonan basta bon reglá huntu ku e skol. Hopi bon, hopi bon, tremendo. Dus e ora djis pa mi ripití ta September to Remember dia 27 di sèptèmber di ocho or pa diesdos or na Colegio Nigel Matthew. Solamente 35 florin pa kada ticket. Y bo por haña esakinan sea den Pay That Way, Gallo Rojo, cerca Susi mes na 592 24 25. Lo tey Reflections Band, Rincon Boys y Mike's Disco tambe lo ta presente. Well Susi, masha danki pa ta cu nos. Por ultimo, um, si Susi por duna e ora, haci invitacion pa tur hende join e ora. Bueno, si bo Bo ke dal un trip ban pariba dia 27 di september, manera Rincon Boys mes ta canta ban pariba, ban pariba un rato, contribui pa un bon causa, topa hende cu bo tin añas na sin wak por ehempel y gewoon haci algo bon pa e studiantenan. Asina mes. Susi masha masha danki pa ta cu nos y exito. Danki. Oyentenan nos ta bay sigui cu nos noticianan internacional. Un studio nobo di Imperial College London y London School of Hygiene and Tropical Medicine ta mustra cu cambio climatico a causa un aumento di calor extremo den Europa durante zomer pasa. Segun investigacion, e calor adicional a resulta den 16,500 morto extra den 854 ciudad, loke ta tripel di e cifra reporta anteriormente. E investigadornan a combini e modelonan a combini e modelonan climatico, dato meteorologico y cifra di mortalidad pa calcula e impacto real di e calor. Nan a conclui cu cambio climatico a subi temperaturanan te cu 3.6 Celsius centigrado y a keda responsabel pa 68% di e 24.400 mortonan gelink na calor. E estudionan a adverti cu e cifra real probablemente ta mas halto, pues investigacion solamente a cubri rond di 30% di e poblacion europeo. Heatwaves are grilling Europe this summer, but hardly anyone has air conditioning. Why? During the last heatwave, an estimated 2,300 people died from heat related causes across 12 European cities, and the study says 1,500 of those deaths were linked to climate change. Heat waves have always happened, but rarely reach the kind of prolonged, persistent temperatures that many European countries now regularly endure. So AC was seen as a luxury, especially as it's expensive to run in Europe, where energy prices are much higher than in the US. In warmer European countries, buildings tend to be designed to withstand the heat. They have thicker walls, better ventilation, courtyards, shading. Many buildings are also a lot older in Europe, built before the widespread adoption of AC. But attitudes toward AC are changing in Europe as climate change fuels increasingly brutal heat waves. Demand is increasing across the continent. Some politicians have called for the widespread uptake of AC, including France's far right politician Marine Le Pen. But this would all come at a huge climate cost. AC gobbles up electricity, the majority of which still comes from fossil fuels. More AC means more emissions, which in turn drives higher temperatures and fuels a vicious cycle of worsening climate change. Y laga nos continua cu mas noticia internacional. Segundo bishita di estado di Donald Trump na Reino Uni ta genera protesta y aresto. Presidente di Merka Donald Trump a risibí un resepshon real na Windsor Castle for di Rei Charles tres den su segundo bishita di estado na Reino Uní. Trump a partisipá den un rekorido den karruahe miéntras banda militar a toka himno di e dos paisnan i un bankete ofisial tabata programá pa e anochi. Awo apart di e seremonia ofisial, no tur hende tabata kontentu ku su bishita. Dosenanan di manifestantenan a sali na kaya na Windsor ku bòrchinan kontra Trump i pankartanan ku mensahenan krítiko. Na London, hopi mas manifestantenan a reuní pa marcha kontra e bishita, ku polis kalkulando te ku sinkuenta grupo di protesta lo a partisipá. Polis a konfirmá ku nan a arestá kuatro persona despues di ku nan a proyektá video i imágennan di Trump i Jeffrey Epstein riba toren di Windsor Castle i pa mantené e órden riba kaya ku mas mas ku 1600 polis tabata riba pia durante e protesta. Den otro notisia, Florida ta programá su di 12 ehekushon kual ta un rèkòrt pa 2025. Na Florida, Ta programando pa e di 12 ehekushon di 2025. Esaki ta un rèkòrt pa e estado i ta trata di David Pittman di 63 aña. E ta kulpa ta ser kulpá di a mata su kasá, kuñá i su suegronan na 1990 i despues sende e kas na kandela. E tempu aki e tabata bayendo dor di divorsio ku su kasá. Pittman a ser kondená pa tres asesinato di promé grado, insendio i ladronisia i a risibí pena di morto na diesnuebe nobenta i un. Su apelashon final a wòrdu rechasá na e US Supreme Court i ehekushon ta programá pa awe seis or di atardi na Florida State Prison. Abogadonan di Pittman a insistí ku e tin deskapasidat intelektual, pero Korte a determiná ku e argumento ta sin mérito. Florida ya a kumpli djesun ehekushon e aña aki, esaki ta mas ku kualke otro estado i e gobernador Ron DeSantis a firma un rèkòrt di órden di morto. Dos otro ehekushon ta programá pa 30 di sèptèmber i djeskuater di òktober. Den total, 30 persona ya a wòrdu ehekutá den 2025 na ful Merka. Ku Florida ku e mayoria. Ehekushonnan ta wòrdu hasí ku tres hangua, un, un sedante, e di dos, un paralisante i e di tres, un sustansia pa para e kurason. De otro notisia internashonal, Komishon di Europa ta proponé sanshonnan kontra Israel pa motibu di guera na Gaza. E Komishon Europeo a proponé pa suspendé palabrashonnan komersial ku Israel debí na e guera na Gaza, asina e hefe di polítiko eksterior den Union Europeo, Kaja Kallas, a anunsiá. Promé Minister di Bèlgika, Bart De Wever, a ekspresá su apoyo na tur e sanshonnan di Europa kontra Israel, deklarando ku nan lo ta nesesario pa preshoná Tel Aviv. Minister di Relashonnan Eksterior di Israel, Gideon Sa'ar, a kritiká e proposishon, yamando esaki un paso sin presedente ku por empedorá Hamas i pone den peliger e esfuersonan pa restourá pas. Well, the European Commission has proposed suspending the bulk of a free trade agreement with Israel in response to its assault on Gaza City. That deal covers about a third of all Israeli goods exported to the European Union. The aim is not to punish Israel. Um, the aim is to improve the humanitarian situation in Gaza. Uh, all member states agree that the situation in Gaza is untenable. Uh, the war needs to end. Uh, the suffering must stop and all hostages must be released. Uh, we must use all the tools we have towards this outcome. Hashim Barra has more details from Brussels. The EU has been trying for months to come up with a sanctions package against Israel, but there's been a huge divide between countries such as Germany, Italy, and Hungary, who were saying that we should not be perceived to be punishing Israel, and other countries who were saying that it's about time for the EU to stand up to its ideals and impose sanctions, particularly the suspension of the entire trade association agreement with Israel. Now, to narrow differences between the two camps within the EU, they've decided to uh, target some aspects of that association agreement. So the EU now is proposing to impose tariffs on Israeli goods estimated at six, more than six billion dollars. These are Israeli imports into Europe, plus imposing sanctions on Israeli ministers Bezalel Smotrich and Itamar Ben-Gvir, and suspending a package of aid to Israel estimated at 20 million euros. You don't need to have consensus when it comes to imposing sanctions, but rather a majority. But these measures remain largely symbolic and don't meet the demands of the human rights activists and the hundreds of thousands of people who took to the streets across Europe saying that uh, the EU has to show a tougher stance when it comes to sending a strong signal that it rejects the uh, genocide and the relentless bombardment which is taking place across uh, in Gaza. But as you know, this is the EU, a bloc that remains to be pretty much very divided about how to move forward when it comes to sanctioning Israel. Y continuando cu mas noticia internacional, Peru a evacua 1.400 turista for di Machu Picchu pa via di protestanan. Peru a evacua alrededor di 1.400 turista for di e stacion di trein cu ta sirbi e citadel Inca di Machu Picchu, ku nuebeshen otro a keda pegá miéntras manifestantenan tabata blòkia e railsnan di trein. Machu Picchu, un sitio di Patrimonio Mundial di UNESCO desde 1983, ta risibí alrededor di 4.500 bishitante diariamente komo promedio i hopi di nan ta stranhero, segun Ministerio di Turismo. Habitantenan a pone obstákulonan riba e railsnan di trein pa eksigí pa skohe un kompania nobo pa kore e busnan ku ta transportá e bishitantenan for di e stashon di trein pa Machu Picchu. A dream trip to Peru's number one tourist attraction that had turned sour ended on Tuesday after tourists had been stuck overnight near Machu Picchu due to a railway line blocked by protesters. Some 900 were stranded at the nearest railway station. They were told their only option was to walk several kilometres and arrange their own transport from there, leaving many frustrated. I don't even know if agreeing to that walk would guarantee transport afterwards. And in my case, I can't do it because my wife is pregnant, so for me personally, it's not feasible. Still, there was sympathy from some for the protesters. Well, for us, the situation is horrible, but I think it's the right and it's important uh, to, to do this strike here. And um, it's always so that the companies get a lot of money from the tourists and the people who are working here, they don't get anything. The rail line had been blocked by residents who were angry at a shuttle bus contract being taken off a local company. Some had clashed with police who tried to clear the tracks. The protesters decried local authorities, who they say refused to listen. We are not criminals. We are residents of this area. We are not carrying machetes or knives. We are not attacking anyone. But unfortunately, no authority is listening to us. What can we do? Authorities had managed to temporarily unblock the railway line on Monday night and allow 1,400 tourists to be evacuated, but others were not so lucky. Machu Picchu, a UNESCO World Heritage Site, has in recent times often been the scene of protests. The complex was closed for 25 days in January 2024 due to demonstrations over the impeachment and arrest of then President Pedro Castillo. Y por ultimo, MI5 ta admiti vigilancia ilegal di periodista di BBC. E agencia di inteligencia domestico di Reino Uni, MI5, a admiti cu nan a obtene acceso ilegal di e registronan di telefon di ex periodista di BBC Vincent Kearney na 2006 y 2009, cual a wordo revela na e Tribunal di Podernan di Investigacion na London. E admision a bini despues cu Kearney a lansa accion legal despues di informenan ku vários instansia públiko, inkluyendo Met Police i PSNI, a spiona riba dje debí na su trabounan investigativo. Met Police i PSNI tambe a rekonosé di a optené su datonan di komunikashon ilegalmente, loke a lanta preokupashon serio tokante libertat di prensa. Amnesty International a kondená e akshonnan komo ilegalidat serio, pidiendo pa transparensia, responsabilidat i protekshon mas fuerte di periodistanan i nan fuentenan. I laga nos kontinuá ku nos notisia edukativo di dia, titulá Dikon asina hopi hende ta haña burnout i kiko realmente ta funshoná? Asina mes, ban papia di burnout. Awendia mayoria di nos konosé un òf otro hende ku a pasa aden si si no ta nos mes. Burnout no ta un frakaso personal òf falta di motivashon. Esaki e ta un asunto biológiko i kultural kousá dor di biba den un ambiente krónikamente sobreestimulá i strès ku nos kurpa no a wòrdu diseñá p'e. Mi ta ripití, e ta un asunto biológiko kousá dor di ta konstantemente den un ambiente ku hopi strès i ku nos kurpa no ta kla p'e. Burnout no ta un flohera òf un debilidat. E ta un kontesta fisiológiko na strès króniko, inkluyendo desregulashon di kortisol, neuroinflamashon, desbalansa di sistema di dopamina, retnan di selebro mucho aktivo ku ta prevení sosiego mental, esaki ta uno hopi importante, vooral ora bo sinti bo bo ke bai drumi tori drumi pero bo no por, bo mente ta keda aktivo. Síntomanan manera difikultat pa konsentrá, na ingles bo ta yama esaki brain fog, kansansio i falta di motivashon ta señalnan biológiko i no defisiensianan personal. Hopi strategia komun di kuido propio ta frakasá pasobra nan ta enfoká riba síntomanan en bes di e kousa prinsipal. Nan ta rekerí forsa di boluntat ku ya bo mes no tin mas i nan ta kombertí bienestar den un otro tarea ku bo ta obligá pa hasi. Awor kiko realmente ta yuda? Esaki ta komprobá pa siensia. Primeramente, terminá bo dia ku trankilindat. Dus, no pantayanan, no telefon, no kòmpiuter, no televishon. Kuminsá bo dia ku lus di solo i no kòfi. Esei ta un difísil, pa mi mes sigur. Protehá un ora pa dia, un ora di bo dia, hasié uno sin distrakshon. Sin distrakshon, sin informashon. trabou, etc. Hasi algo trankil, por ehèmpel lesa, kana, skucha muzik òf arte. Usa bo rosea tambe, breathwork. Hala rosea, boka pa nanishi pa kalma bo sistema nervioso. Awor, burnout no ta inevitabel. E ta un resultado di un desakuerdo den nos estilo di bida i ku hopi biaha nos no por skapa di dje. Nos ambiente moderno konstantemente ta sobreestimulá i ta kansa nos. I pa perkurá nos mester kuminsá skucha nos biologia. Rekuperashon di burnout no ta kuminsá dor di mas esfuerso, pero juist ku ménos zonido i mas trankilidat. I por último, laga nos pasa pa nos notisia positivo di dia, Reino Uní ta lansa un prueba pa tèst di sanger di Alzheimer pionero. Un prueba di Reino Uní dirigí pa University College London, UCL, a kuminsá rekrutá partisipantenan pa hasi prueba di un tèst di sanger simpel ku lo por revolushoná e diagnosis di Alzheimer. A base di investigashon di Merka ku ta mustra 95 por siento di eksaktitut, e tèst ta detektá proteinanan ligá na e malesa i por ofresé un alternativa mas barata i mas aksesibel pa e hèrmèntnan di diagnóstiko aktual. Partisipantenan lo wòrdu saká for di klínikanan di memoria den henter Reino Uní, inkluyendo esnan di diferente antesedente i ku otro kondishonnan di salud, pa asina evaluá. kon bon e tèst ta funshoná den ambientenan di mundu real. Professor di UCL Jonathan Scott a señalá ku miéntras ku PET scan a puntura i puntura lumbar ta efektivo, solamente mas o ménos 2% di pashèntnan diagnostiká tin akseso na nan aktualmente. El enfatisá e importansia di diagnóstiko trempan i eksakto, spesialmente segun ku tratamentonan nobo ta surgi ku por frena memoria i dekadensia kognitivo. Hoy entra hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe pa bo seguronan ta updated, kora pasa y segura entre otro bo cas, bo auto. New End Assurance ta kla pa yuda bo ku tur esakinan. Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi. Kora pasa y haña sa di tur nan pakete ku nan tin pa tur kartera y tambe buska informashon tokante nan kaminata ku ta coming up 5 di oktober. Oyentenan masha masha danki pa sintonisa nos un bes mas. Mañan nos ta ei en punto djes or akinan na Kanal 90. Ku Dresi Draai Control y producer Karina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo summer dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.awe. Paga online ku online banking. Regla servisio ku Setar WhatsApp. Regla mas kos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèr. Ban online, fásil mes. Mi ta paga mi kuenta, fásil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.